O, arap urufatında yazılğan, Bağçasarayda çıqqan mına böyle bir kitap ve onı arap urufatını bilgenler onı kelip oqumağa da fırsatları olur. Mına bu bizim eñ eski pyesalardan biridir.